Okay, let's start today's nature. And this video is talking about the news of the nature, and that is not to be the UK's famous science magazine. こちらのビデオは英国の科学雑誌ネイチャーのウェブサイトに投稿されたニュースを解説していこうというものです。And today's new theme is the measurement of universe expansion rate creates cosmological puzzle. 宇宙の拡大速度の測定値は天文学の謎を作り出すということで、デイビッド・カステロ・ベッツィさんですね。デイビッド・カステロ・ベッツィ。And first I talk about it in English and second in Japanese. Okay, let's say it. And the speed of universe expansion, the most precise rate tells us that is not truly meets with the rates that we know before. This says this is that our thinking about the cosmological will change. And this result says that after soon of the Big Bang, the dark energy, that is not to be the energy, acceleration makes the accelerates of expansion of the universe works constantly. The cosmological model before the universe expands by the working of dark matter and dark energy, with the dark energy working to make the universe expand. Dark matter works. That expansion makes more slowly. And in the before the research, by using the background radiation, universe background radiation, just says the dark energy's power is always constant. But in the research, because we know that expansion of the universe is thinking from the universe background radiation and the Planck constant comes from it. It tells us the speed of universe expansion, and many data is expected from it. And in recent years, the direct looking tells us that is not true, but almost all of data is not rejected and ignored. But now, and this research in this time tells us the speed of expanding of universe is
8% faster than before was expectation. The researchers who announced this result says the thinking of before will change. How to change? One is two patterns in there. Two patterns there. One pattern is construction of dark matter is not different. Is different from before. We think that is the dark matter constitution is different from it now, and others is dark energy is much stronger than now, at the time when the Big Bang occurred. Of course, other researchers say in the research by this time we cannot understand this time's research is true or not. So the research in this time, if this time's this time's research is not true, this is only a doubt. But of course there is a lot of proportion that the standard of cosmological will change. This is very big breakthrough. はい。宇宙の拡大速度。宇宙というのはどんどん拡大していってるんですね。昔々は宇宙が縮まっているのか拡大しているのかということを、ずっと議論されてきたわけなんですけれども、宇宙は拡大しているということが分かっております。で、この宇宙を拡大しているスピードの最も正確な測定値が、ビッグバン以降の宇宙背景放射による測定値と、これが一致していないということが分かりました。というわけで、天文学のこれまでの法則というか、常識が書き換わる可能性があるということなんですね。で、これはどういうことかというと、おそらくなんですけれども、まだ推測の域を出ないんですけれども、宇宙の拡大速度をどんどん速くしていると言われているダークエネルギーというものがビッグバン直後から働いていて、でそれが我々が考えていたよりも早かったか何かしているということが分かっているを示していると言います。でそれについて詳しくやっていきましょう。宇宙というのはどういうふうに拡大してきたのかと言いますと、ダークマターとダークエネルギーの反作用の関係によって拡大してきたと。ダークマターがどんどん宇宙の拡大を早めているとき、ダークエネルギーですね。ダークエネルギーが宇宙をどんどん拡大させているときに、ダークマターはどんどん宇宙の拡大を遅くする方向に働いています。で、このダークエネルギーの大きさというのは、宇宙の歴史を通じてずーっと一定であったと考えられています。で、これらのはどういうふうに考えられてきたかと言いますと、ビッグバン後の宇宙の放射線の広がり、宇宙背景放射というんですけども、これから割り出されるプランク定数、これによって宇宙の拡大のスピードというのが予想されてきました。現在最も古い観測された宇宙背景放射というのは宇宙誕生後40万年後のものです。というわけで宇宙誕生から40万年の間はよく分かっておりません。で、この時間の違いとこの時間のダークエネルギーの大きさの違いと今回これまで計算されてきたプランク定数による計算値の違いが言うてみたら拡大速度の違いを起こしているんじゃないかということなんですね。このプランク定数ほぼ絶対的なものでした。これまで
近年になっていろいろ直接的な観察があってですね、これは違うやろと言われてきたところもあるんだけども、大体はこの予想によるデータが信じられてきたと。しかし今回の観測で、これまで思われていたより 8%、宇宙の拡大速度が速いということが分かりました。そしてこの結果を発表した宇宙学者たち曰く、おそらくこれまでの考え方、これまでの常識というのが変わってくるかもしれない。具体的に言うと、ダークマターの構成物質というのが今まで思われていたものと違うということか、もしくはダークエネルギーが一定ではなく、昔々は、つまり宇宙背景放射が観測される、宇宙背景放射で観測できるより前の時代、宇宙誕生40万年後より前の時代には今よりも強かったのか、これはどちらかがあるということなんですね。もちろん今回の観測結果が合っとるということは必ずしも言えないわけです。もしかしたら間違ってるかもしれませんが、今までのスタンダードが変わるかもしれない、常識が変わるかもしれないという点では、天文学において注目すべき発表なのは間違いないでしょうということでした。はい、参考 URL こちらになります。Thank you very much for listening. This bit is by MASAHIRO UMEMURA. Goodbye.